Бүгін бұл жерге ерекше себеппен жиналдық. Менің шәкіртім Twilight Sparkle Панивильеде көптеген жақсы істермен танымал. Ол тіпті сіңіліммен қауышуыма көмектесті, қаншайыммен. Бірақ бүгін Twilight үлкен іс атқарды. Ол жаңа сиқыр жасап, Эквестрияның жаңа ханшайымы тәжіне лайық екенін дәлелдеді. Ханымдар мен мырзалар, алғаш рет таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ханшайым Twilight Sparkle. Ханшайым.